Opossumil on 13 nibu. Tšau! Mis õpid siin? Mina õpin materjalitehnoloogiat. Kui ma nüüd tulen ise materjalitehnoloogiat õppima, siis mis must saab? Sinu ametikoht võib olla moeloojast kuni teadlaseni välja. Too mingeid näiteid ka. Tootearenduse spetsialist, kvaliteedijuht, projektijuht, jah. Tehnoloog ka või? Jah, tehnoloog ka. Milleks ma pean valmis olema, kui ma seda eriala õppima tulen? Kindlasti on väga palju keemiat, reaalaineid, aga ka väga palju praktikume saab reaalselt näha, kuidas materjalid toimivad. Kirjelda mingit praktikumi. Kõige lahedamad praktikumi polümeeridega praktikumid, kus saab vahepeal näha ka tuld ja sädemeid ja ka reageerimist appi. See või mul niimoodi spotlighti praegust vaata. Oota, ma mõtlen. No näiteks me tegime sellist praktikumi, kus tselluloosis saab teha püssirohtu või lõhkeainet õigemini. Vedasid õhku ei lendanud. Kui ma nüüd tahan õppima tulla, siis mis need eeldused on, et ma saaks tulla siia õppima? Kindlasti peaks sul olema huvi materjalide vastu ja kuidas neid paremaks teha ja millised materjalid üldse meid ümbritsevad. Ma ei teadnud täpselt mingit kindlat ala ma tahan õppida, aga ma teadsin, et ma tahan inseneeriat õppida. Mis mu eksami tulemused peavad olema, et ma saaks sisse siia? Ma ei tea. See oli vist 35 mõlemal, eesti keele ja mata. See pidi vist 50 olema. Tore, jätka tööd. Eks ma pean valmis olema, kui ma seda eriala õppima tulen. Saab tööd teha koos masinatega. Masinad. Puidutehnoloogia juures on meil, kuidas töötavad kõik lõiketööriistad, CNC-pink. Tekstiili puhul saab riide topilisust määrata erinevate masinatega. Jumal küll, ma ei oska niimoodi masinaid nimetada. Masinad on lahedad, ma ei tea nende nimesid. Okay. See sobis juba, ma panen selle pildi sinna. Kas sa tahad rahvale veel midagi olulist öelda? Tulge kõik materjalitehnoloogiat õppima, siin on lahe. Ma ütlesin midagi suvalist, siis Opossumil on 13 nibu. What? See on mingi random fakt, mis kuskil Instagramis ringleb.